Avannaata Qimussersuaqarnerani qimmimik Teriarsuarmut toqunartutortitsinerup saniatigut qimmit allat aamma ajortumeerneqarput. Qimussersuariammi ilaata qimmii nerisassarinngisaanik aamma nerisinneqarsimapput. Puisit orsui, puisit orsuigaat malunnarpoq. Nerisinneqangaatsiarsimagaanni tussiinnaqqapput. Ullumikkut ukiut 40 matuma siorna nunarput namminersornerulerpoq, maajillu aallaqqaataat aamma tassaavoq sulisartut ulluat. Taakku aamma Qanorooqartitsinitsinni sammisatsinnut ilaajumaarput, isiginnaarluarisi. Tunngamiusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinera ingerlaqqissinnaanngorpoq. Ilaasortammi nutaat toqqarneqarput. Doris J. Jensen tunngamiusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasutut toqqarneqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq arfineq-marlunnik ilaasortaqarpoq. Partiit Inatsisartuniittut tamarmik immikkut ataatsimik ilaasortaatitaqarlutillu sinniisuutitaqartussaallutik. Siulittaasup tulliatut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Kuupik V. Kleist toqqarneqarpoq. Inatsisartunut qinersinermi kingullermi partiit taaneqarnerpaaq isumalioqatigiissitami siulittaasussamik toqqaasarpoq. Taamaalillunili Siumumiit Doris J. Jensen siulittaasussatut toqqarneqarluni. Isumalioqatigiissitap sulisinnaanngornera aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup nuannaarutigaa imalu oqarpoq. Nuannaarutigaara tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq maanna sulisinnaanngormat. Tamannalu nunatta siunissaanut sulineruvoq isumalioqatigiissitap suliassaraa. Isumaliutississummik tunngaviusumik inatsisissap imassaanik siunnersuusiortussaalluni. Nunatta siunissami namminersulernissaanut atuuttussamik. Ilaasortassatut toqqarneqartut allat tassaapput Nivi Olsen, Per Rosing Petersen, Bentiaraq Ottosen, Aleqa Hammond kiisalu Louise Sigurdsen. Oqaatigiinnarsinnaavaralu Oqalliffik tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitamik aamma eqqartuiffiusoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut maani kanalimi aallakaatinneqassammat. Ukioq manna, imaluunniit ukioq Avannaata Qimussersuani unammersuarnermi qimmit unnuami nakkutigineqartannginnerisa kingunerisaanik qimminik aamma ajortumeerisoqarpoq orsutortitsisoqarmat. Naammagittaalliutinik suliaqartarfimmi siulittaasup Mikkel Jeremiassenip qimussertussat kattuffimmillu suliaqartut ataatsimiinneranni qimmit unnuaanerani pigaartuniit nakkutigineqartarnissaat inassutigisimagaluarpaa tusaaniarneqarsimananili oqaatigaa. Qimmit orsutortinneqartut qimmerlu Teriarsuarnut toqoraamik nerilluni toqusoq. Ukioq Avannaata Qimussersuani pisut nalinginnaanngitsut paasisagut amerlininngorput. Ajugaasummi Ville Siegstadip qimmii nammineq nerukkaatiginngisaminik puisip orsuanik nerisinneqarsimapput. Puisip orsui, puisip orsuigaat malunnarpoq. Nerisinneqangaatsiarsimagaanni tussiinnaqqapput, taamaakkami uagut ippassaammat taamaattutortinnikuunagit soorunami kattuffimmi ingerlaannaq ulloq taanna anguppara taamaalisoqarsimasoq. Qimusserluni. Ville Siegstadip Avannaata Qimussersuani unammersuarnissamut sapaatip akunnerinnanngortoq qimmii maannamut kinaassusersineqanngitsumik ajortumeeriniarluni puisip orsutortinneqarsimapput, taamaalilluni sungiusaalluni qimusserarnermini aramasoorsimavoq. Taassuma taama pineqarnini Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ataani naammagittaalliutinik suliaqartarfimmut naammagittaalliutigaa pisorlu ima oqaluttuaraa. Qimmimik akornanni orsukunik sinneqarami taamaattumik nerusunngilaalluunniit sinnit qattutiinnarlugit nerisimagami. KNQK-mi ukiuni 17-ini siulittaasuusimasoq maannalu ataatsimiititaliami naammagittaalliutinik suliaqartarfimmi siulittaasup Mikkel Jeremiassenip qimussertussat kattuffimmillu suliaqartut ataatsimiinneranni qimmit unnuaanerani pigaartunit nakkutigineqartarnissaat inassutigisimagaluarpaa. Tassa ersarinnersaatigigaluarpoq, timitaluuffigineqanngilaq. Taanna assorujussuaq ajuusaarnarpoq. Mikkel Jeremiassenip naapertorlugu qimussersuarnerup aaqqissuunneqarnerani isorisaqarsimagunik aaqqissuutissanik uparuaasinnaanissaq ataatsimiititaliap suliassaanut ilaavoq. Unnuami ikinnerpaamik marlunnik nakkutilliisoqartassasoq ataatsimiititaliap siunnersuutigaa. Uu, tassa kiimasarivarput, unnuaanerani minnerpaamik nakkutigineqassasoq. Oqanngilagut, inuit ikinnerpaamik imaluunniit inuit amerlatigisut atorneqassapput allatulluunniit, kisianni tassa unnuaanerani nakkutigineqassasut qimmit qimussersuarfissap tungaanut arfininngornerup tungaanut. KNQK-p siulittaasua Nais Siegstad pisoq pillugu oqaaseqartinniarlugu attaveqarfiginiaraluaratsigu iluatsitsinngilagut. Aningaasanut inatsimmi qimussersuarnissamut qimmit qamutit sukkaniukkiallu angallannerinut 250.000 koruuninik tapisoqarpoq. Ukiut 40 matuma siorna ulloq una nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqarluinnarpoq. Ukiumi 40 matuma siorna nunarput namminersornerulerpoq. Lars Emil Johansen namminersornerulernerup eqqunneqarnerani pingaarutilinnut ilaavoq. Pingajoqqanillu taaneqartartut Nungutaannut ullumikkut ulloq tussunngunermik aamma imaqarpoq. Maajip aallaqqaataa 1979 taamani takusinnaasatsitut inuit nuannattorsuupput. Kalaallimmi namminersornerulerput. Angutip uuma namminersornerulernerup eqqunneqarnissaanut Jonathan Motzfeldtimik aamma Moses Olsenimik peqateqarluni ilungersorsimasup pingajuaqatini ullumi eqqarsaatiminiitteqai. Soorunami assorsuaq ullumikkut eqqaamavakka ikinngutikka taakku. Tussunnguallaat. Kalaallit namminersornerulernissaat januaarip 17-ianni 1979-imi taasissutigineqarmat taasisut 70 procentiisa namminersornerulernissaq akuersissutigaat. Taaseqataasullu 26 procentii naaggaarlutik. Sunaliuna taamanikkut anguniarneqartoq? Tassa nunatsinni oqartussaasut akisussaaffeqalernissaannut nunatta ingerlanneqarneranut siunnersuisuinnaannik soorlu landsrådip nalaanni aamma inatsisiliortunngornissaat aamma nunatsinni qinersisartut taakkuussasut naalakkersuisuminnik Inatsisartuminnik qinersussat aamma taarsiisinnaasussat. Inuit Ataqatigiit namminersornerulernissamut 1979-imi naaggaarput, maannali inuiaat piareersimanerulersimasut politikerit Toqqap allap oqaatigaa. Kalaallit piareersimanerulerput 2009-mi namminersorneq inuiattut akuerineqarnermik aallaavilik, taava ingerlaffigissallugu. Alloriarnissalli tullia tassa namminersulivinnissaq qaqugu pissanersoq suli ilisimanngilarput. Naak nunatta akisussaaffii Danmarkip tigumisimasai arlallit angerlaatereeraluarai nunanut allanut isumaqatiginninniarnissamut oqartussaaffik Danmarkip suli tigummisaa angerlaanneqartariaqaraluartoq Lars Emil Johansen isumaqarpoq. Pissutigalugu nunarput nunanut allanut tunngasuni pingaarutilissuarmik inisseqqavoq. Aamma illersornissaq pingaarutilissuarmik inisseqqavoq. Taamaattumik aningaasatigut isaatitsiffigisinnaagatsigu nunanut allanut isumaqatigiissaqartarnerit assigiinngitsut. Taanna salliutillugu tiguniartariaqarparput. Naalagaaffinngornissaq Lars Emil Johansenip upperaa inuiaqatigiilli aamma namminneq suliassaqartut isumaqarpoq. Paasigutsigu sooq ilinniartariaqarluta. Paasigutsigu sooq aningaasarsiortariaqarluta. Paasigutsigu sooq nunarput aningaasarsiortariaqartoq. Taava namminersornissatsinnut piareeriartulersimassaagut. Sulili allanik aamma eqqumaffissaqartugut illuatungiliuttuusimasoq aamma isumaqarpoq. Namminersorusukkaanni inuiattullu piumassuseqarneq qanoq iliuusissat taakku killeqarpianngillat sissuerlutali immitsinnut pingaartippallaarata. Inuiaqatigiillu assigiinngitsorpassuunerput maani aamma nunami massakkut eqqarsaatigisariaqalerparput. Namminersornerulernerup eqqunneqarnissaanut innuttaasunik 1979-imi taasinermi taasisinnaasut 63,3 procentii, tassa 18.200 taamani taaseqataapput. Namminersornerulernerup atuutilerneranit ukiut 30 qaangiuttullu nunarput alloriaqippoq, nunarpummi 2009-mi namminersulerpoq. Biilinik umiatsianillu orserneq akisunerulerpoq. Benzinimut, petroleumut dieselimullu akit literimut 25 ørimik ullumimiit akitsorput. Taama Polar Oil tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Ikuummatissap pisiarinerani akia aalajangersimasoq 2018-imut sanilliullugu ukioq manna akisunerunera kiisalu nunarsuarmi tamarmi ikuummatissap aalajangersimasumik akia maannakkut akisuneranik akitsuinermut tunngavilersuutigineqarpoq. Ikummatissaq 2014-imili akitsorneqarami aatsaat akitsorneqaqqippoq. KNAPK-p Ilulissani immikkoortortaqarfiata qassusersorluni qaleraliniarnissaq ullunik 30-nik sivitsoqqullugu Avannaata Kommunianut aprilip sisamaani qinnuteqaraluarpoq. Tamannali Avannaata Kommuniata itigartitsissutigaa. Maleruagassaareersut allanngortinneqarsinnaannginnerat itigartitsinermut tunngavilersuutigaa. Itigartitsineq aalisarnermut naalakkersuisup isumaqataaffigaa oqaatigalugulu kommuni qassusersornermut tunngasunik maleruaqqusanik nutaanik suliaqartoq. Isumaqarpunga kommuni qassusersorluni aalisarnermut maleruaqqusanik suliaqassalluni eqqortumik iliortoq. Kommunimmi nammineerluni akisussaaffigivaa aalisariaatsit malittarisassaliutissallugit. Taakku maleruaqqusat tunngavigalugit aalajangersagassaallutik. Aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen erseqqissaavoq. Nipilersortartoq tusaamasaq Karl Sivertsen 69-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Karl Sivertsen Sisimiuneersuuvoq, inuusuttunnguunerminilli guitarertartuullunilu erinarsortartuuvoq. Karl Sivertsen ukiuni arlaqalersuni Danmarkimi najugaqarsimavoq, ataasinngormallu Odense Universitetshospitalimi qimagulluni. Ullumikkut ulloq aamma tassaavoq sulisartut ulluat. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut Kattuffiata nunatsinni immikkoortortaqarfiisa tamanna aamma malunnartippaat. Malunnartitsinermi ilaatigut ukiut 52-issaanut sulisartuusoq Uutaaq Olsenip aningaasaateqarfianiit Ilulissani kajumissaaserneqarpoq. Sulisartut ulluat Ilulissani pisarnertut ullumi maajip aallaqqaataani aamma malunnartinneqarpoq. Katersuuppugut nunarsuarmioqatigiit sulisartunut ullorititaat nalliussillugu malunnartitsiniarluta. Ileqquulersimasutullu sulisartunik aamma kajumissaasiisoqarpoq. Suli oqaatsuniitilluni 1969-imi GAS-imut ilaasortanngorpoq, maannakkullu suli SIK-mut ilaasortaalluni. Kajumissaaserneqartorlu ullaap tungaa sulisoq aamma alakkatsiarparput. Tassa taakkua Pisiffimmi majutissuagut akilersulaariarlugit. Maria Olsenimuna meeqqat atuarfiannit sulinermik misiliisut iffiukkanik poortueqatigigai. Taava ukua poortoriarussigit ilaa taamatut. Suu. Torrallappoq. Tamakkuninngalu suliaqarneq sungiusimalluarpaa. Sulisartutummi ukiut 52-issaat ukioq manna angussuai. Sulisartullu peqatigiiffiannit ullumi immikkut aamma aggersarneqarpoq. Suu, tassa ullumikkut aamma nuannaarpunga aggersarneqarnikuugama imaattoq. Tappinguaq ataatsimoortunut. Ullorsiortunut tassa aggersagaangama qilanaarpunga tappikunnarnissaq. Maannalu tassa Uutaaq Olsenip aningaasaateqarfianit 5000 koruuninik aningaasartalimmik kajumissaaserneqarpoq. Tassa killitsisimanermut ajornaqaaq. Nuanneq. Taamanna ima tunineqarluni. Maria Olsen ukiut 50-it angullugit sulisimanini Dronning Margrethep aappaata sølviusumik saqqarmiuliuttagaanik aamma nersornaaserneqarnikuuvoq. Nunarsuaq tamakkerlugu sulisartut Australiami 1850-imi ulloqartinneqaqqaarput. Taamani ullormut nalunaaquttat akunnerini arfineq-pingasuni sulisarnissaq siunertaralugu sulisartut suliaminnik unitsitsillutik aprilip 21-ani katerisimaarnertalimmik ataatsimiipput. Sulisartullu tamaasa ullumi ulluanni tamaasa pilluaqquagut. Nunarsuaq tamakkerlugu sulisartut ulluanni sulisartut nunani tamalaani ingerlaaqatigiillutillu akerliussutsimik takutitsipput. Maani Bangladeshimi illoqarfiit pingaarnersaanni Dhakami atisaliortartut 100-likkaat akerliussutsimik takutitsipput. On behalf of women workers in Sulinerminni atugassarititaasut pitsanngorsaaffiginiarneqarnissaat aningaasarsiallu qaffanneqarnissaat piumasarigaat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tamassuma saniatigut ernereernermi ukiup affaa sulinngiffeqarsinnaanissaq piumasaraat. Arnallu sulinerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqannginnissaat nakuuserfigineqannginnissaallu anguniarlugu suliffeqarfinnik illersorneqartariaqartut piumasaralugu. Bangladeshimi atisanik tunisassiorfiit millionilikkaanik sulisoqarput ukiumullu 200 milliardit koruunit missaanik avammut tunisaqartarput. Venezuela illoqarfiisa pingaarnersaanni Caracasimi ippassaq aamma innuttaasut akerliussutsimik takutitsipput. Venezuelap præsidentia Nicolás Maduro tunuaqquaat præsidentitullu imminut suaarutigisimasoq illuatungiliuttut siuttuat Juan Guaidó tapersernera takutinniarlugu akerliussutsimik takutitsipput. Venezuelap præsidentia Nicolás Maduro nunami tassani illersornissaqarfimmit tapersersorteeruttoq illuatungiliuttut siuttuata Juan Guaidóp oqaatigaa. Madurolli tamanna ilumunnginnerarpaa illersornissaqarfimmilu qullersat akornanni tapersersorteqarnini nalunaarutigalugu. Illuatungiliuttut siuttuata Venezuelami mumisitseriarsimanerata pinngitsoortinneqarsimanera Madurop oqalugiarnermini erseqqissaatigaa. Inuit 70-init amerlanerusut eqqissivilliornerni aqqunartitersimasut nutaarsiassaqartitsivik CNN-ip allaaseraa. Una angut tununni oqaluttoq tassalu isiginnaartitsisartoq Claus Geisler Rajumartimik nersornaasiigassatut innersuunneqarpoq. Taannalu tassaavoq Danmarkimi isiginnaartitsissusiani isiginnaartitsinermi nersornaasiuttagaasoq. 46-nik ukiulik Claus Geisler isiginnaagassiami uani tassa angutivimmi peqataanermini nersornaasigassatut innersuunneqarpoq. Taamaalillunilu Danmarkimi isiginnaartitsisarnermi nersornaamut Rajumartimut nunatsinneersumik siullermeerluni innersuussisoqarpoq. Claus Geisler isiginnaartitsisartutut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani 2012-imiit 2014-ip tungaanut ilinniartuuvoq. Isiginnaartitsissusiaq Angutivik oqaatsit marlui atorlugit isiginnaagassiaavoq. Atuakkiortumiit Niviaq Korneliussenimiit allataalluni kalaallillu Angutip nutaaliaasup ukiuni 68-inni nutaani qanoq ittuunera oqaluttuarineqarpoq. Isiginnaagassiaq nunatsinni siorna angallanneqarpoq, soorlu aamma Danmarkimi Savalimmiunilu takutinneqarluni. Claus Geisler Danmarkimi isiginnaartitsisartut marluk allat Morten Suurballe, Peter Kilsfortilu peqatigalugit Rajumartimik nersornaasigassatut innersuunneqarpoq. Nersornaasiineq TV-kkut toqqaannartumik juunip ulluisa aappaanni takutinneqassaaq. Tamakkuuppullu sulisartut ulluanni namminersornerulernerullu eqqunneqarneranit ukiut 40 qaangiunneranni Qanoroomi nutaarsiassasut tigusinnaasagut. Ullumikkut sumiiffiit ilaanni silageqaaq. Aqagulu illit sumiiffinni sila qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu saqqummiuppagu takusinnaavat, unnussiorluarisi.